Мэҥэ Хаҥалас IT кубугар үһүс уочараттаах IT кубтар форумнара аҕаланда. Биһиэхэ уопсай барыта Дьокуускай куораттан, Ньурбаттан кэлэн кытта сылдьаллар бу преподавателлэр, үөрэхтээһин учууталлара. 105 таха кыттааччы бар, оны таһынан Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан бэйэбит педагогтарбыт, оскуола халайааччылара кэлэн кыттыылаллар. Манна ыҥырыылаах ыалдьыттардаахпыт. Томскайтан уонна Смоленскайтан кэлэннэр кыттыыны ыла сылдьаллар. Онон бүгүҥҥү форум чэрчитинэн халайааччыларга семинардар ыытыллыахтаахтар. Эбидинник. Онон туох диэн бу саҥа быйыл арыллыбыт IT куппутугар зданиябытыгар диэн саҥа зданияҕа диэн оҥордулар бу форуму. Күн бүгүн полностью бары сыалын соругун бу саҥа тэрилтэбит толору олорор диэн бэлиэтээн аһыахха наада. Бары преподавателлэрбит күүскэ үлэлии хамныы сылдьаллар, кэккэ ситиһиилэр кэллилэр диэн бэлиэтиэххэ наада. Бу ааспыт нэдиэлэҕэ республика үрдүнэн профессионалы конкурс түмүктэрэ таҕыстылар. Дьокуускай куорат кэнниттэн иккис миэстэҕэ таҕыстыбыт. Манна оттон IT-куб уонна бу техническэй хайысхаҕа биһигини оҕолор үөрэтэ сылдьар преподавателлэр бэйэлэрин кылааттара эмиэ улахан диэххэ наада. Кинилэр эмиэ араас компетенцияларга эмиэ олус үчүгэйдик кытыннылар, оҕолор ситиһиилээхтэр. Уонна ааспыт нэдиэлэ субуотатыгар биир эмиэ үчүгэй тэрээһин түмүктэннэ. «Моя профессия IT» диэн. Манна Майа лицейин командата киирэн кыттан иккис миэстэҕэ Дьокуускай куорат кэнниттэн иккис миэстэни ыларга ситистэ. Бу эмиэ үчүгэй көрдөрүү диэххэ наада. Ол гымматтан өрүү биһиги Мэҥэ Хаҥаластартан бастакы талаһаатыбыт, онно сыала соругу эмиэ туруорабыт. Бүгүҥҥү форум оттон сүрүн сыала соруга диэн бэйэ-бэйэни кытта оттон үлэ опытына тахсыһыы буолар, саҥа методикалары көрдөөһүн, бэйэ саҥаны оҥорон таһаарыы диэн оттон сүрүн сыала соруга буолар. Оттон бэйэ-бэйэлэрин кытта самый сүрүнэ диэн оттон преподавателлэр бэйэ-бэйэлэрин кытта алтыһыылара уонна опыттарын сыһыылара буолар. Бүгүн биһиги манна делегациянан кэллибит. Аҕыс сэттэ оҕолоох кэллим бэйэбин ааҕан ахсыбыт. Оны биһин бу үһүс үсүһүн ыытыллар IT кубтарга республиканскай форумҥа кэлэн бэйэбит проекпытын кэпсии, оҕолор бэйэлэрин проекттарын хайыннара бу биллэр туохтар кэлбиттэр дии спикердэр кинилэртэн хэбиэт ылан бэйэлэрин үлэлэрин хайыннаран атын таһымҥа таххар курдук диэн кэллибит. Ону таһынан мин бэйэм мастер-класска кэллим. Көтөр аппараттарынан бас диэн. Онон бу форумтан элбэҕи кэтэһэбит. Я уже побывал в двух этих кубах и вижу масштаб этих кубов и количество различных реализуемых программ. Некоторые из этих программ я вообще вижу впервые и даже не знал, что их можно в этих кубах преподавать. Поэтому я нахожусь под большим впечатлением не только от самого края, но и от уровня обучения, образования детей в этих городах. Университеты, в том числе Томский политехнический университет, очень сильно ориентирован на развитие школьного инженерного образования. Для нас, как отработает школа, как отработает IT-куб, как отработает система образования региона в целом, зависит, каких абитуриентов мы получим себе на первый курс. Очень много детей приезжает учиться в Томский политех. Томский политех готовит крутых инженеров, которые точно возвращаются в Якутию, которые будут работать на благо вашего региона. Поэтому мы это сотрудничество организуем не первый год. Я уже частый гость на мероприятиях, которые проводятся по инженерному образованию, по цифровому направлению в Республике Саха-Якутия. Поэтому сегодня я здесь. IT-кубы – это важный элемент в системе инженерной подготовки наших будущих специалистов, которые будут ковать благополучие республики. Соответственно, IT-кубы, как они организуют эту работу, как они развивают, как они дают нашим детям инструменты искусственного интеллекта, инструменты программирования, моделирования, конструирования. Это очень важная для нас задача. Поэтому мне искренне хочется верить в то, что то мероприятие, которое было организовано совместно с Министерством образования Республики Саха-Якутия, Институтом новых технологий, станет очень полезным для педагогов IT-кубов республики. Мое знакомство с системой общего образования Республики Республики Саха-Якутия началось 10 лет назад с сотрудничества с Институтом новых технологий. Я много раз приезжала к вам, мы работали и с учителями информатики, и с учителями математики, учителями физики, представляла опыт Томской области по цифровизации, цифровой зрелости нашего региона. Я считаю, что те проекты, которые реализуются в части цифровизации в республике, они очень мощны и иногда даже идут на шаг, а то и два вперед всей системы цифровизации Российской Федерации. Те идеи, которые, те задачи, которые уже сегодня ставит Министерство образования перед своими подведомственными организациями, они в самом деле прорывные. И если мы совместно найдем решение этих задач, то это будет очень круто. Выпускники, которые приезжают учиться в Томский политех, они 100% возвращаются уже высококвалифицированными кадрами в Республику Саха-Якутия. Томская область – это регион образования. У нас, к сожалению, нет рабочих мест для инженерных профессий, к нашему сожалению, но к большому вашему счастью, потому что у вас есть места для работы инженерных кадров. Простой пример. Саха политехнический лицей. В этом году 10 студентов-первокурсников вышли к нам учиться. И все они через какое-то время вернутся в квалифицированными энергетиками в систему экономики Республики Саха-Якутия. Поэтому я хочу, чтобы таких примеров было больше. Ассоциация политехнических школ Республики Саха-Якутия – это мощнейший инструмент. И я очень рада, что на уровне главы идет поддержка политехнических школ республики. Отдельно ведется их рейтинг, дается специальное финансирование, потому что политехническое направление, инженерное направление, оно сейчас очень важно. И президент Российской Федерации ставит такую задачу. Поэтому только вместе университет плюс школы, плюс ассоциация, плюс IT-кубы смогут решить эту задачу. Сегодня мы собрались на третьем форуме IT-кубов по Республике Саха-Якутия. Он у нас идет на самом деле сейчас второй день. Первый день он проходил на базе нашего центра в городе Якутске. Сегодня у нас проходит здесь, в Нижнем Бестяхе, в новом открывшемся IT-кубе. Очень интересная программа, насыщенная. Сначала была стратегическая сессия, теперь проводят все педагоги IT-кубов мастер-классы, обмениваются опытом. Также здесь присутствуют педагоги и организаторы IT-кубов. Они здесь тоже обмениваются опытом по проведению мероприятий, привлечению детей к мероприятиям. Сегодня у нас здесь присутствуют почти все наши педагоги IT-куба и наши педагоги-организаторы. Около 15 человек с города Якутска IT-куба прибыли. Ну, я ожидаю, конечно же, познакомиться с новыми коллегами, потому что, ну, всегда в IT-индустрии появляются новые работники, в IT-кубе появляются новые работники. Обменяться опытом, конечно, потому что вот перед каждым IT-кубом встает какая-то определенная задача. Допустим, где-то это сетевое взаимодействие, где-то это, допустим, дистанционное обучение. И вот то, что мы обмениваемся опытом, самое, ну, главное, что мы все IT-кубы вместе усовершенствуемся и будем еще лучше обучать детей для нашей республики.